Okay, take your time. External Nights? Ay, Eternal to. Ano ba concept nito? Horror. Yun. O, start game, tapos story mode. Ano ba? Ay, custom night. Custom night. Tapos, okay. Oh! Oy! Oy! Ano nyo? Oy! Golden Freddy! Oh! Sige lang, sige lang. Ayaw nyo mag-join. Gago. Gago. Uy. Lost stuck na si Proxy sa loob. Sige pre, ayan na sa... Uy! Gagi! Nagulat din ako eh. Uy, ako na pre. Zero revive daw. May sige lang. Sa labas. Pre, pinap. Pinapalag ka pre. Bago lang Tanga ba? ako talaga to. Tanga ako talaga yan. Tanga ako yan. Paano na to? Uy! Reset! Shit. Play again, play again. Dato, para may content ka. Labas tayo. Labas tayo. Sige, sige, sige. Ay! Paano mag-crash? Mamatay na tayo. Ito may fuse, may Uy, fuse. fuck that shit! Fuck that shit! Fuck that shit! Ayoko na. Bala ko dun. Uy! Wala pre! O, patay na tayo! Pre, conserve stamina pre. Uy! Ano ba yan? Wala akong makita! Okay pre, start hunting. Joke lang, nandiyan si Golden Freddy. Uy! Si Foxy! Ako na mamatay, pre. Uy, gay. Wow! Ano nyo? Uy! Gagi! Wait lang! Ikaw di umabol. Uy! Umabol pre. Wow! Yoyo ka na! Yoyo ka lang pre! Yoyo ka lang! Tulungan si Kurt. Nandito pa si Kurt. Bomba? Ay! Si Freddy! Patay tayo dito! Uy, tanga, legit. Ay! Ay! Si Freddy nasaray! Ben. O sige chika, kakaspawn ko lang. Ano ka ba? Ikaw rin Freddy, hayop. Violence. Oy Freddy, kamusta pare? Pre, alam ko na. Last po natin, di ba? Hindi malasa yung- tayo. Oh! Kurt. Ay, kamusta? Ay, nagulat ako sa'yo. Pre, tulong si Pak. Pre, tulong. Ay! Nakakatakot. Pre? Uy, si Chico! On mic kaya, on mic kaya. Wow! Agi! Kung chika, nandito agad. Pwede bang panghingayin mo ako? Ang bilis nung puppet, pre! Ano ba yan? Halimaw! Oh, nandito pa yung Freddy. Uy! Ino mo, susulpot to si puppet. Ay. Uy! Sabi na eh! Uy! Sino yun? Uy, si Chica! Ay! Uy! Ay, nagala. Oh! Ay! Ay, naririnig ka nga. Diba? Pati gaso do. Ay! Nagkakamot ako ng bayad. Ready. Tangay na, di ka pa inabot. Oy! Hey! Tanga ka, tanga ka, tanga ka. Hey! Pilitan mo! Uy, nasa kabila si Chica! Tara, tayo dito. Sige, sige. Dito tayo. Uy, gagi mo namumula.
Hey! Hey! Don't go here! Don't go here! Don't go here! Don't go here! Boom! Asa ka na, Erp? Ay, ayun ko. Tapos ka na, Dato. Bali, nasa likod mo lang si Dato. Ay! Hoy! Hoy! Oh, gagi, balaki dyan. Ay, balaki dyan. Pamatay na ba ako? Okay, all for nothing. Oh, sige! Oh, sige! Oh, sige! Oh, gagi. Si, oy, Poxy, kamusta ka, Poxy? Ay, yun, oh!